Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабий дийцира. Абу ХӀурайрас дийцина, радияллаху Ӏанху, Муснад чохь деана и хьадис. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, иман диллина цхьа ши доттагӀа вара аьлла. Даим цхьаьна лелаш ши доттагӀа вара и шиъ. Элчанца иман диллина, шаьш цхьана гӀазоте даханчу хенахь, цига гӀазотехь цаьршиннах цхьаъ дӀакхелхинера боху гӀазотехь. Элчано тешал а деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, шолгӀа сахьаби ву кхуьнан доттагӀа. Цхьа шо даьлча, цул тӀаьхьа цхьаъ гӀазоте дӀакхелхина, шолгӀаниг цхьа шо даьлча, шен меттахь цӀахь велира боху. И веллачу хенахь вукху сахьабичо дуьйцу, хьадис равичо, шена гӀенах гӀойнера и ши доттагӀа. ГӀазотехь кхелхинарг а, цул тӀаьхьа шо даьлча шен цӀахь цомгуш хилла меттахь кхелхинарг а. И меттахь кхелхина, цӀахь кхелхинарг а ялсамани чу хьалха чу воьдуш, важа гӀазотехь кхелхинарг саца а вина, меттахь цӀахь велларг а ялсамани чу хьалха воьдуш, иштта гӀенах гинера шена. ШолгӀачу дийнахь хьа а веана, ша элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀан дӀадийцира аьлла. И гӀан дийцинчу хенахь элчано бохура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах», цецваьлла цу сахьабичо боху, «и хӀун ду те? Ахь тешал а деш гӀазотехь кхелхина волу, оццул доккхачу даржехь сийлахь хилла волуш волу стаг, цуьнан доттагӀа, цул хьалха вахар и бахьана хӀун дара те, цхьа шо даьлча, шен цӀахь ма велла и, меттахь ма велла иза?» Шен цӀахь меттахь велларг гӀазотал хьалха ваккхар хӀун бахьана ду те Дала, аьлла элчане хаьттинчу хенахь, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шен доттагӀчул тӀаьхьа, и доттагӀа шен кхелхинчул тӀаьхьа, цхьана шар чохь Ӏибадат дира цо, ламазаш ма дира цо, цо чул дукха. Яъни, цхьаъ мархий бутт ца кхебира цо. Яъни, шахӀид хӀун ю-кх дийцарехь, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий бутт ца кхебира цо. Яъни, оцу хьалхарчу шарахь цуьнан доттагӀа гӀазотехь кхелхина, амма шолгӀачу шарахь меттахь кхелхинарг АллахӀ Дала цул вазвар бахьана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дуьйцучу хенахь мархий бутт ца кхебира цо аьлла. Яъни, хьалераме бусулба нах, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, бух болуш долчу хьадисехь билгалдина, Албанис хьасан дина долчу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шарахь мархий бутт а ца кхебира цо, яъни мархий бутт бу цигахь, оцу мархий баттан язалло, цу чохь цо дина долчу Ӏибадато, цхьа шо хьалха гӀазотехь кхелхина волу шен доттагӀчул а ял язйира цо дина долуш долу шарчохь ламазаш. Иза цунах Ӏеламчу наха къаӀида яьккхина, бусулба стагана дуьнен чохь дукха вахар дика ду, и Ӏибадат деш валахь, хӀунда аьлча хӀора шар чохь мархий бутт а кхобу цо аьлла, цу мархий баттан язаллина. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, оцу мархий батто оццул даржа ойбуш хилча, оццул вайх къинхетам бан Дала Ӏалашо йина хилча, оцу мархий батта чохь хьан дерриге къиношна гечдер ша дина хилча, цул доккха а долуш хӀун совгӀат ду вайна? Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла, оцу веза хир волчу Дала вайшкара марханаш, Ӏибадат, ламазаш къобалдойла вайгара. АллахӀ Дала шен ниӀмате хир йолу ялсаманеш лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала ша реза волуш, даггара нийят цӀандина, кху мархий батта чохь Ӏибадат динчарах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.